Takon sapa sing gawe klimis dalane kok iki. Masih. Komentar Anda? Bagus sekali mas treknya. Jadi jangan malu-malu untuk naik ke sini, ya. Sama Kak Utik. Ayo. Arahnya. Sudah sih. Oh, kabut yo, kasih yo. Apa ditep ketok. Iki arek belakang nang ayo. Lah, simbahnya. Dia juga Isi Mas. Aja tak jero maksudnya. Syuting tuh. Iya. Komentar Anda mengenai nasi goreng di gunung gimana Mas? Ya bakal istimewa. Coba dulu. tenda museum. Kita butuh tenda museum. Ya, ora mendet ya, Pak. Gunung Andong. Sekarang sudah di Gunung Andong. Ini puncaknya bro, ini puncaknya. Komentar dari Lah jenenge kenal. Itu baru jos. Komentar. Wah, tadi sudah. Lama mas. Bayarannya mudah. Bayar. Selamat pagi Pak Bos. Indonesia. Sekarang pukul 6.42. Oke. Salam damai. Salam penghijauan dari Puncak Andong. Teman itu teman. Dan Mas Yono. Ya. Dan ini teman-teman dari UPK. Bisa bos. senior. Yo, buka yo, foto yo. kenapa malah tak jokke iki lho. Buka plastiknya. Buka. Yo, paling pengen iso wae. Ayo, ana urete.
menamakan pohon Mbah Pram. Pohon Mbah Pram. Iya. Kartini harus Kartono. Iklane lewat. Murah. Apa ini? Tik, angkat ini. Tahan ya, Bang. Mingkem foto. Hati. Kembali tele kamu nungguin. Ini ngebit ya, Bang. Trap-trap gunung nih. terjadilah